dan juga kinderkerk. Mari kita berdoa buat firman Tuhan. Tuhan, terima kasih Tuhan untuk hari ini. Heer, dank u wel, Heer, voor vandaag. Engkau begitu baik Tuhan. U bent werkelijk goed, Heer. Engkau masih memberikan kami kesempatan U geeft ons nog de kans untuk berkumpul di rumah-Mu Tuhan. om bij elkaar te komen in uw huis. Datang memuji dan menyembah nama-Mu. Om te komen, om uw naam te loven Itu en hanya te karena kasih prijzen. dan karunia-Mu Tuhan. Maar dat komt alleen maar door uw genade, liefde. Lalu sebentar Tuhan kami akan mendengarkan firman-Mu En Heer, wanneer wij zometeen naar uw woord gaan yang luisteren, akan disampaikan oleh hamba-Mu, dat gedeeld wordt door uw dienstknecht, Pastor Ariko. door Pastor Arikok. Biarlah Tuhan Kau mengurapi dia Tuhan, Heer, wilt u hem zalven, sehingga apapun yang disampaikan Tuhan zodat wat hij ook mag doorgeven, benar-benar datang daripada Engkau Tuhan, werkelijk van u afkomt. dan dapat menjadi berkat daripada setiap daripada kami, En ook een zegen wordt voor ieder van ons. dan kami pun dapat menjadi berkat buat orang lain. En wij ook een zegen kunnen zijn voor anderen. Kami juga saat ini Tuhan mau berdoa buat sekolah minggu Tuhan. En wij willen op dit moment ook bidden voor de kinderkerk, Heer. Biarlah Tuhan Kau juga urapi anak-anak sekolah minggu, Wilt u ook de kinderen van de kinderkerk serta zalven, Heer. guru-guru yang mengajar Tuhan, En samen met de docenten die gaan lesgeven. karena anak-anak ini adalah masa depan kami Tuhan. Want deze kinderen zijn onze toekomst, Karena Heer. kalau dari kecil mereka mendengarkan firman-Mu Tuhan, Want vanaf jongs af aan horen zij uw mereka woord. akan mempunyai fondasi yang kuat, Dat zij een sterke fundament kunnen krijgen. takut akan Engkau. En u gaan vrezen, Heer. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Vader. Dalam nama Tuhan Yesus, Alleen in de naam van de Heer berdoa dan Jezus mengucap syukur. hebben wij gebeden en dank gezegd. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Praise the Heer. Puji nama Tuhan. Altijd weer fijn om hier te zijn. Selalu senang bisa hadir di tempat ini Om de Heer groot te maken. untuk membesarkan Tuhan. Ik ben erg blij dat mijn vrouw naast me staat. Saya senang kalau istri saya ada di sebelah saya. Alleen ik voel een beetje afstand. Ya, saya merasa ada sedikit jarak. Een beetje dichterbij. Het is altijd fijn als je dicht bij elkaar bent. Ya, selalu senang kalau kami bisa berdekatan Dat je ook mag ervaren dat je één in de geest bent. dan kita boleh merasakan satu di dalam iman. We zijn net terug uit Indonesië. Kita baru saja kembali dari Indonesia. We hebben een hele goede tijd gehad. Kami mempunyai hari-hari yang baik. Niet alleen maar met het gezin. Bukan cuma dalam satu keluarga. We mochten ook verschillende gemeenten bezoeken. Kami juga boleh berkunjung untuk beberapa gereja En het geweldige woord van de Heer doorgeven. dan juga untuk memberitakan firman Tuhan. We mochten zien hoe de Heer op een bijzondere manier aan het werk Kami is. melihat begitu luar biasa Tuhan bekerja. Hij is nog steeds grote dingen aan het doen. Ya, dia tetap Tuhan yang sama yang melakukan hal yang besar. En, we zijn in kleine gemeenten geweest. Kami juga berkunjung di gereja yang kecil. Maar we zien de geweldige aanwezigheid van de Heer. Tapi kami merasakan hadirat Tuhan. En dat evangelie blijft maar doorgaan. Dan pemberitaan firman Tuhan itu tetap berjalan. Hier in Nederland is de christenen lijken alleen maar kleiner te worden. Ya, di Belanda itu untuk Kristen itu menjadi kecil. Maar in Indonesië is het aan het groeien. Tetapi di Indonesia itu perubahan membesar. En we zien dat overal gemeenten ontstaan. Ya, kami lihat tuh banyak gereja-gereja baru gitu. We hebben ook gezien dat de Heer deuren opent. Ya, kami melihat juga banyak pintu yang terbuka. Ook voor ons om dat evangelie door te blijven Di mana zetten. kami juga boleh dapat memberitakan Injil. De kracht van God is niet veranderd. Ya, kuasa Tuhan itu tidak pernah berubah. Wie gelooft dat? Siapa yang percaya? De kracht van God is niet veranderd. Kuasa Tuhan tidak pernah berubah. Hij is nog steeds dezelfde. Dia tetap yang sama. Gisteren, Kemarin, vandaag hari ini, en tot in aller dan eeuwigheid. sampai kekal. Hij is dezelfde grote Dia God. tetap Tuhan yang besar. Hij is dezelfde Dia levende God. tetap Tuhan yang hidup. Hij houdt van ons Dia mengasihi kita. en hij is de gemeente aan het klaarmaken. Dan dia sedang mempersiapkan jemaatnya Voor die ene grote dag untuk di satu hari yang besar dat hij terug gaat komen. pada saat dia kembali Ten datang, eerste voor de gemeente. ya terutama untuk jemaat-jemaatnya. En hoe wonderbaarlijk zal dat zijn. Dan yang luar biasa Wanneer we allemaal opgenomen mogen pada saat worden kita terangkat in zijn heerlijkheid. ya, di kemuliaan namanya. En ik verlang ernaar. Ya, saya menunggu momen itu. Als we nu andere christenen willen ontmoeten in Indonesië, moeten we een lange reis maken.
Ya, kalau kita mau bertemu satu dengan yang lain untuk orang-orang itu tuh Benar, butuh ya. waktu lama. Maar dan hebben we geen lange reis meer nodig. Ya, kita tidak perlu untuk mengantri. We mogen één zijn in Christus. Kita boleh satu dalam Tuhan En alles van hem verwachten. dan kita boleh mengharapkan sesuatu daripada. Broer Johan heeft al het een en ander doorgegeven. Ya, Bro Johan juga tadi sudah mengatakan. En ik geloof ook dat de Heer wil werken overal. Ya, saya percaya bahwa Tuhan akan memakai untuk luar biasa. En het maakt niet uit van welke organisatie wij zijn. Jadi tidak dilihat dari organisasi apa. Het belangrijkste is, Yang paling utama adalah we behoren tot het lichaam van Jezus Christus. kita untuk menyaksikan Tot de gemeente van Jezus ya, Christus. untuk menjadi tubuh Kristus. Ik zeg het nog een Jemaat keer. Kristus. Sorry. De gemeente van Jezus Christus. Ya, jadi jemaat Kristus Yesus. Amen. Amin. En het gaat dus niet om de naam. Bukan berarti karena nama. U heeft een hele mooie naam. Ya, U heeft een hele mooie ayo, naam. saudara punya nama yang indah. Gereja Kasih Christus. Gereja Kasih Kristus. Oh, wat heerlijk om dat uit te spreken. Sangat indah untuk mengucapkan. Gereja Kasih Christus. Gereja Kasih Kristus. Maar die naam die verdwijnt ooit. Tapi nama itu tidak akan hilang. Het gaat maar om één naam. Tapi cuma hanya karena satu nama. De naam van Jezus Christus. Nama daripada Yesus Kristus. U bent vandaag hier gekomen. Saudara datang di tempat ini Niet naar de Gereja Kasih Christus. bukan untuk Gereja Kasih Kristus. Ja, dat is de naam van de kerk. Itu adalah nama dari gereja. Maar u heeft een ontmoeting Tapi Anda mempunyai met een pertemuan levende God. dengan Tuhan yang hidup, Onze Heere Jezus yaitu Christus. Tuhan Yesus Kristus. Amen. Amin. Als u hem ontvangt in uw Kalau leven, kita menerima Dia dalam hidup dan kita, valt alles weg. jadi semuanya akan berubah. En dan bent u hier gekomen Dan kita akan datang di sini om de naam van Jezus groot te maken. untuk meninggikan nama Tuhan Yesus Om de dingen van de Kristus. Heer te verwachten. Dan kita mengharapkan sesuatu daripadanya. Amen. Amin. Ik wil met u gaan vandaag naar een klein stukje uit het woord van de Heer. Ya, saya ingin membagikan beberapa hal kecil. En mijn thema is, wees sterk, Ya, tema saya hari ini adalah tetap kuat. uw werk wordt beloond. Pekerjaan saudara akan mendapat upah. En we lezen een stuk uit 2 Kronieken, hoofdstuk 15, de versen 1 tot en met 8. Kita akan membuka di firman Tuhan 2 Tawarikh 15. En mijn vrouw gaat het voorlezen in het Indonesisch. Istri saya akan membacakan dari ayat 1 sampai dengan ayat 7. Pembaharuan oleh Asa. Azariah bin Oded dihinggapi roh Allah. Ia pergi menemui Asa dan berkata kepadanya, "Dengarlah kepadaku, Asa dan seluruh Yehuda dan Benyamin. Tuhan beserta dengan kamu, bila mana kamu beserta dengan dia. Bila mana kamu mencarinya, ia berkenan ditemui olehmu. Tetapi bila mana kamu meninggalkannya, kamu akan ditinggalkannya. Lama sekali Israel tanpa Allah yang benar, tanpa ajaran daripada imam dan tanpa hukum. Tetapi dalam kesisakan mereka berbalik kepada Tuhan, Allah orang Israel. Mereka mencarinya dan ia berkenan ditemui oleh mereka. Pada zaman itu tidak ada orang pergi dan pulang dengan selamat, karena terdapat kekacauan yang besar di antara segenap penduduk daerah-daerah. Bangsa menghancurkan bangsa, kota menghancurkan kota, karena Allah mengacaukan mereka dengan berbagai-bagai kesesakan. Tetapi kamu ini, kuatkanlah hatimu, jangan lemah semangatmu, karena ada upah bagi usahamu. Amin. Dan yang ayat 8, ketika Asa mendengar perkataan nubuat yang diucapkan oleh Nabi Azariah bin Oded itu, ia menguatkan hatinya dan menyingkirkan dewa-dewa kekejian dari seluruh tanah Yehuda dan Benyamin dan dari kota-kota yang direbutnya di pegunungan Efraim. Ia membarui mesbah Tuhan yang ada di depan balai bait suci Tuhan. Dat is goed. Puji nama Tuhan. Wees sterk. Tetap kuat. Wees sterk. Tetap kuat. Dat uw handen niet slap worden. Jadi jangan lemah, lemah semangatmu. Maar uw werk zal beloond worden. Tapi usaha kita akan dapat upah. Oh,
Dat is lekker om te zeggen. Itu lega untuk bisa berkata itu. Wees sterk. Tetap kuat. Wees sterk. Tetap kuat. Wees sterk. Tetap kuat. Het werk zal beloond worden. Dan usaha kita akan mendapat upah. Het is een belofte van de Heer. Itu adalah janji Tuhan. En onze priester Azaria, Dan di sini untuk imam dari Azaria, hij wordt eigenlijk door de Heer gebruikt om een profetisch woord uit te spreken. dia diurapi untuk bisa berkata-kata. Het woord wat hij heeft ontvangen wil hij doorgeven. Ya, Het woord firman Tuhan wat hij heeft ontvangen, yang dia terima, dat wil hij alleen maar doorgeven. dia mau beritakan. Er staat hier geschreven, Di Alkitab dikatakan, en Azaria spreekt het uit, dan Azaria itu mengatakan, hoor naar mij. dengarkanlah aku, Hoor naar mij. dengarkanlah aku. Dat is heel belangrijk. Sangat penting. Hoor naar mij. Het is een dienstknecht van de Heer. Ya, dia adalah pelayan Tuhan dan dia berkata, dengarkanlah aku. En hij durft tegen koning Asa het volgende uit te spreken. Ya, dia berani berkata kepada Raja Asa. Asa was de koning. Asa adalah raja. Hij had de hoogste autoriteit. Dia mempunyai otoritas penuh. Maar Azaria, een priester van de Heer, Dan Azaria adalah imam daripada Tuhan. die spreekt deze woorden uit. Dia memperkatakan firman Tuhan. Hoor naar mij. Dengarlah aku. Hoor naar mij. Dengarlah aku. Je zou eigenlijk denken, oh die Azaria die is een beetje een hoogmoedige man geworden. Ya, saudara akan berpikir bahwa Azaria is tinggi hati. Maar nee, Tapi tidak. hij spreekt de woorden uit die hij van God heeft ontvangen. Dia memberitakan firman Tuhan yang Tuhan taruh di dalam hati. Het mooie in dit schriftgedeelte is dit. Yang indah dari firman Tuhan ini, De geest van God kwam over Azaria. itu adalah roh Allah menghinggapi Azaria. De geest van God kwam over Azaria. Roh Allah menghinggapi Azaria. De naam Azaria betekent God is mijn helper. Arti daripada Azaria adalah Tuhan penolongku. Heeft u het goed gehoord? Apakah sudah mendengar? De geest kwam over Azaria. Jadi roh Allah menghinggapi Azaria. Hij had een bijzondere naam. Dia mempunyai satu nama spesial, God is mijn helper. bahwa Tuhan adalah penolongku. Als we dit op het Oude Testament alleen maar stil zouden stellen, Kalau kita melihat balik pada perjanjian lama doen we een stapje over naar het Nieuwe Testament. dan kita kembali ke perjanjian baru, Wie is onze helper? siapakah penolong kita? Amen. Amin. De geest van God. Ya, Roh Kudus. Amen. Amin. Johannes hoofdstuk 14 die zegt het ons. Ya, di sini di Yohanes 14 Die vertelt ons het volgende. yang mengatakan, Je kunt het lezen in vers 15 tot en met 17. di sini dikatakan di ayat 15 sampai 17. Tot en met 17. En daar staat het volgende. Dan di sini tertulis, Wanneer u mij lief heeft. jikalau kamu mengasihi aku, Hebben we de Heer lief? apakah kita mengasihi Tuhan? Ik hoor maar één amen. Saya mendengar hanya satu amin. Ik vraag het nog een keer. Saya bertanya kembali, Hebben we de Heer lief? apakah kita mengasihi Tuhan? Als we de Heer lief hebben, dan gaan we zijn geboden bewaren. Jika kita mengasihi Tuhan, kita akan menuruti segala perintahnya. Dan willen we ons laten leiden door het woord van God. Dan kita akan dituntun oleh firman-Nya. Amin. En ik zal de Vader bidden en hij zal u een andere troosten. Aku akan minta kepada Bapa dan Dia akan memberikan seorang penolong Die bij u zal blijven tot in yang eeuwigheid. selalu menyertai selama-lamanya. En er staat hierbij, Dan di sini tertulis, dat is de geest der waarheid. yaitu roh kebenaran. Oh, dit is de geest der Ya, waarheid. itulah roh kebenaran. De geest van God is dus in ons. Ya, jadi roh Tuhan ada di Als we dalam de Heer kita. God lief hebben, Jika Tuhan mengasihi kita, dan houden we ook van het levende woord van jadi kita God. mengasihi firman Tuhan. En hij gaat ons leiden. Dan Dia akan menuntun kita. En hij laat ons zien de geweldige grote Dan dingen die Dia hij akan doet. memperlihatkan hal yang besar dalam kita, Want het is de geest der waarheid. yaitu roh kebenaran. De geest die in alle waarheid doet leiden. Roh yang menuntun kita ke arah kebenaran. Heeft Jezus Christus zelf niet gezegd, ik ben de weg, Apakah Tuhan Yesus berkata, saya adalah jalan, de waarheid kebenaran, en het leven? dan hidup?
Er is maar één weg. Hanya satu jalan. Amen. Amin. Er is maar één weg. Hanya satu jalan. Er zijn vele wegen naar Rome, Ada banyak jalan menuju ke maar er is Roma, maar één weg. tapi hanya ada satu En dat jalan. is de weg van Christus. Itu adalah jalan yang ke Yesus En als we op Kristus. die weg van Christus wandelen, Kalau kita berjalan bersama Tuhan Yesus, dan wandelen we sowieso in de dan waarheid. kita berjalan dalam kebenaran. Want Jezus heeft zelf gezegd, Karena Tuhan Yesus berkata, mijn woord firmanku is de waarheid. adalah kebenaran. Amen. Amin. Ik vind het zo geweldig dat Azaria dit ook durft te zeggen. Dan- Hoor naar mij. Ya, sangatlah luar biasa kalau Azaria berani berkata bahwa dengarlah aku. Luister naar het woord wat ik jij je door ga Ya, geven, koning Asa. dengarlah firman yang akan kukatakan kepadamu. Paulus heeft hetzelfde gedaan. Dan Paulus juga melakukan hal yang sama. Paulus sprak het uit aan de gemeente Korinthe. Dan Paulus juga mengatakan itu kepada jemaat Korintus. Zie naar mijn voorbeeld. Lihatlah contoh daripadaku. Zie het woord wat ik tot u spreek. Lihatlah firman yang sudah kuberitakan kepadamu. Want velen hebben gesproken. Banyak yang berkata, Maar niemand heeft u als een vader het voorbeeld gegeven. tapi tidak ada contoh seperti Bapa. Weet u hoe belangrijk dit is? Itu sangat penting. We zijn hier kinderen van God. Kita adalah anak-anak Tuhan. En ik mag toch vrij spreken naar u toe. Saya boleh bebas berkata kepada We saudara. hebben erover gezongen. Kita juga barusan boleh We menyanyikan. staan in de vrijheid. Kita berdiri di dalam kebebasan. En natuurlijk op deze dag denkt u aan Merdeka. Iya, mungkin hari ini juga kita memikirkan akan merdeka. Maar dat is niet eens het belangrijkste. Ya, bukan itu juga yang paling Er penting. is maar één grote vrijheid Tapi ada satu kebebasan die we hebben yang kita punya in Christus di Jezus. dalam Yesus Kristus. We zijn Ya, vrijgekocht. kita dibebaskan. We zijn vrij van de zonde. Ya, kita dibebaskan dari We zijn dosa. vrij van ongerechtigheid. Kita dibebaskan dari tidak We kebenaran. zijn levende getuigen Kita adalah saksi-saksi hidup van het geweldige werk van het geest van God in ons leven. dari luar biasanya tuh Roh Kudus yang menuntun kita dalam Amin. hidup kita. Amin. Ik vind het zo geweldig, mijn broeders en Ya, zusters, sangat luar biasa, saudara-saudara. dat we dit ten alle tijden vast kunnen houden. Dan kita harus mempertahankan itu. Hij is een geweldige grote God. Dia adalah Allah yang luar biasa. Hij houdt van u. Dia mengasihi saudara. Hij heeft u lief. Dia mencintai Hij heeft saudara. alles gegeven. Dia memberikan segalanya bagi saudara. Azaria, de geest van God kwam over Azaria. Azaria, Roh Allah menghinggapi Azaria. Je zal maar zo'n naam hebben. Je zal maar zo'n mooie naam hebben. Ya, itu adalah nama yang indah. God, u bent mijn helper. Tuhan, Kau adalah penolongku. En de geest van God komt in Azaria. Dan Roh Allah menghinggapi Azaria. Hij was priester, Dia adalah imam, maar hij sprak als profeet. tapi Halleluja. dia berkata seperti nabi. Amen. Amin. Hij sprak de woorden van God uit. Dia memperkatakan firman Tuhan. Hoor naar mij, Asa. Ya, dengarlah Asa, Hoor naar het woord. dengarlah firman Tuhan. En dan begint hij te vertellen. Dan dia mulai berkata-kata. Als je dicht bij de Heer blijft, Pada saat kita dekat dengan Tuhan, dan zal hij bij je zijn. dia akan dekat dengan saudara. Ga je hem verlaten, dan verlaat de Heer je ook. Verlaat je hem, Ya, dia meninggalkan, dan verlaat de Heer jou ook. ya Tuhan juga akan meninggalkan. Maar de Heer die wil altijd zijn grootheid laten zien aan ons. Tuhan selalu ingin memperlihatkan hal yang besar bagi kita semua. Hij wil altijd zijn liefde tonen. Ya, dia ingin memberikan kasihnya. Hij wil laten zien dat hij de levende, liefdevolle God is. Amin. Dia ingin memperlihatkan bahwa dia Allah yang penuh kasih yang In luar biasa. wat voor omstandigheden dan Dalam ook. situasi apapun yang kita hadapi, Amen. amin. Dat wil de Heer doen in ons leven. Itulah yang apa Tuhan mau bagi De kita. geest van waarheid zal in ons leven zijn. Ya, roh kebenaran itu akan ada pada kita. En echt waar, als je het stukje hebt gelezen in de kronieken, Ya, kalau kita membaca kembali di di Tawari, dan wordt ons verteld dat het een tijd van beroering was, van moeilijkheden. ya, di situ dijelaskan mengenai masa-masa sulit. Er staat zelfs volk tegen volk, Ya, di situ bangsa melawan bangsa. stad tegen stad. Ya, kota melawan kota. Amen, amen. Amin, amin. Goed zo. Ya, Desa. ya desa-desa. Volk tegen volk. Ya, bangsa melawan bangsa. En
wat zien we om ons heen gebeuren? Apa yang terjadi saat-saat ini? Overal hoor je van ellende. Ya, kita melihat hal-hal yang ellende. Overal hoor je van oorlog. Ya, kita mendengar peperangan. Overal hoor je zelfs in steden is het onrustig. Ya, kita melihat juga kota demi kota juga saling bertegangan. Maar prijs Jezus naam. Puji nama Tuhan. De Heer gaat spoedig komen. Ya, Tuhan akan segera kembali. Hij gaat alles veranderen. Dia akan mengubah. Amen. Amin. De toestand in Israël is beroerd. Ya, saat ini kejadian di Israel, Ja, Israël. ya, sangat mencekam. En de hele wereld die gaat langzaam maar zeker kiezen voor de Palestijnen. Ya, sedikit banyak saat ini semua bangsa mengarah kepada Palestina. Wat doen wij als gemeente? Tapi bagaimana kita sebagai jemaat? Gaan we zo lekker blijven zitten zoals we hier gezellig bij elkaar zijn? Apakah kita akan tetap duduk diam dan bersantai-santai Laten we het ook maar over ons heen komen. dan menunggu sampai itu datang? Nee, ik geloof dat we duidelijk moeten zijn. Ya, kita harus mempunyai satu keyakinan We zijn kinderen van God. bahwa kita adalah anak-anak Tuhan. Het is het volk van God. Kita adalah pengikut Tuhan. We hebben een opdracht gekregen van de Heer. Kita mempunyai tugas daripada Tuhan. We moeten bidden voor Jeruzalem. Kita harus berdoa untuk We Yerusalem. moeten bidden voor Israël. Kita harus berdoa untuk Yerusalem. Dat de Heere God tot zijn recht gaat komen. Jadi dengan kebenaran Tuhan, Dat hij werkelijk laat zien pekerjaan Tuhan dat het diselesaikan. zijn volk is. Bahwa ini adalah pengikut Tuhan. En u moet er maar eens over nadenken. Kita harus melihat kembali. Eigenlijk de Palestijnen en ja, ik kan er een hele Bijbelstudie over maken, maar het is eigenlijk het gebied van de Filistijnen. Ya, saya tidak akan banyak bicara tapi mengenai area daripada Filistin. En u moet dat maar eens onderzoeken in de Bijbel. Ya, saudara bisa membacanya lebih lanjut di Alkitab. We weten altijd, het is van eeuwigheid tot eeuwigheid. Er is altijd oorlog geweest tussen de Filistijnen en Ya, Israël. dari kekekalan sampai kekekalan kalau kita baca itu selalu ada peperangan. Kent u nog het verhaal van die grote Goliat en die kleine David? Apakah saudara juga mengingat dari cerita ada Goliat dan David? En Goliat was een Filistijn. Ya, Goliat adalah dari kaum Filistin En David was een Jood. dan David adalah orang Yehuda. Amen of amen? Amin of amin. We zien eigenlijk de hele wereld die keert zich langzaam maar zeker tegen Israël. Jadi banyak bangsa-bangsa sekarang mengerumuni untuk bangsa Israel. Maar ik geloof één ding. Tapi saya percaya satu hal. David David, had maar 5 steentjes nodig. dia mempunyai 5 batu. Hij gebruikte er slechts 1. Dia hanya menggunakan 1. Amen. Amin. Die slinger, Dia menggoyangkan die was in zijn hand. yang ada di tangannya. Amen. Amin. Maar wie heeft die steen bestuurd? Nah, siapa yang menuntun gerakan batu itu? De levende Ya, God. Tuhan yang hidup. De levende Tuhan yang God. hidup. Ik zeg het nog een keer. De Ya, levende sekali lagi God. Tuhan yang hidup. Die heeft die Goliat neergeveld. Ya, siapa yang membuat Goliat jatuh? En zo zie ik dit ook. Dit is alleen maar een voorteken. Ya, ini adalah salah satu contoh. Want de Bijbel die leert ons. Ya, Alkitab mengajarkan Alles wat ons geschreven is. apa yang sudah tertulis sebelumnya Als geschiedenis en verhalen. yang menjadi sejarah atau diulang kembali Zijn ons tot een voorbeeld gegeven. dan itu akan menjadi contoh Zodat we de grootheid van God gaan zien. supaya kita bisa melihat pekerjaan besar yang Tuhan God, de lakukan. levende God, komt zeker tot zijn recht. Ya, Tuhan memperlihatkan sesuatu untuk kebenarannya. Hij is de overwinnaar. Dia adalah pemenang. Amen. Amin. Hij is de overwinnaar. Dia adalah pemenang. Hij heeft alles al gedragen aan het kruis van Dia Golgotha. sudah memikul di kayu salib Hij heeft zijn bloed gegeven. dan dia sudah memberikan darahnya. Hij heeft zijn rug kapot laten slaan. Dia sudah memberikan bahunya untuk terluka. Zodat u en ik genezen zijn. Supaya kita semua Halleluja. disembuhkan. Dat heeft Halleluja. hij gedaan. Itu yang Tuhan Hij lakukan. heeft alles gegeven. Dia memberikan segalanya Om u en mij.
untuk saudara dan saya volledig vrij te maken. untuk mempunyai Om kebebasan, in die geweldige vrijheid te staan. untuk berdiri di atas kebebasan. Dat is het werk van God de Heilige Geest. Itu adalah pekerjaan Tuhan dan Roh Kudus. De geest van God die kwam over Azaria. Ya, Roh Allah menghadapi En hij sprak Azaria. deze woorden uit. Dia memperkatakan, En ik vind het zo geweldig. dan yang saya pikir sangat luar In biasa. die tijd van moeilijkheden Ya, di periode yang sangat sulit, heeft koning Asa Raja Asa zoveel bemoediging gekregen dia mendapatkan kekuatan baru. dat hij meteen alle afgoden heeft verbroken. Dia menghancurkan segala Tuhan-Tuhan yang lain. Amen. Amin. Geweldig toch? Luar biasa bukan? Ziet u het werk van de Heilige Geest? Apakah saudara melihat pekerjaan Als de Tuhan? Heilige Geest werkt in uw leven, Jika Roh Allah ada bekerja, kan het niet anders tidak akan lain. dat de dingen die niet goed zijn, Hal-hal yang tidak baik dat we die verbreken in de naam van itu Jezus. akan dipatahkan di dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Mag ik amen horen? Amin, amin, amin. Je mag rustig allemaal amen zeggen hoor. Ya, amin. Ik weet dat het soms een beetje moeilijk is. Ya, kadang saya tahu kalau itu susah. Oh Heer, ik heb nog van die dingen, ja. Ya Tuhan, saya masih ada sesuatu. Ik vind dit nog leuk, ik vind dat nog leuk. Ya, saya masih lihat ini, saya masih suka, itu masih saya suka. Amen of amen. Amin atau amin? Toch? Tuh, Maar toch, we moeten beseffen dat we leven in de laatste der dagen. ya kita harus sadar bahwa kita hidup di akhir-akhir zaman. Er zijn zoveel voorbeelden die ik aan kan halen. Ya banyak contoh-contoh yang saya mau bagikan. Ik hou van de Bijbel, u ook? Ya, saya mencintai Alkitab. Apa saudara juga? Mag ik een hele eerlijke vraag stellen? Bolehkah saya bertanya jujur kepada saudara? Mag ik de Bijbel zien die u heeft meegenomen? Bolehkah saya melihat Alkitab yang saudara bawa? Satu, dua. Ja, telefoon, nee, telefoon is geen Bijbel. Ya, telepon bukan Alkitab. Dua. Waar ik heb Bijbel staan. Oh ya. Oh, Wah. Bible here. ik ben wel bij. Ya, situ ada Alkitab juga. Wat is tegenwoordig de Bijbel? Apa yang saat ini Alkitab itu? Ada book. Waar is die telefoon? Oh, hier! Oh ya. Iya. Oh ya. Bible. We zitten allemaal maar zo. Ya, kita semua hanya melihat. En soms komen mensen gewoon, die hebben de bus of de tram gepakt. Ya, kadang kita melihat dan di lewat teleponnya ada Die bus. lopen hier naar de ingang van de havenkerk. Oh ya, kita jalan gitu ya, orang-orang ada di bus gitu. Kita cuma lihat Ze hebben telepon. niet eens door dat de zon schijnt. Ya, pada saat kita lihat telepon kita nggak bisa lihat kalau ada Ze matahari. lopen en kijken alleen maar naar het Kita cuma apparaat. fokus sama telepon. En een zuster komt voorbij. Ya, ada seorang saudari yang lewat. Niet eens opgevallen. Ya, kita nggak nyangka. En ze stappen hier de kerk binnen. Dan dia masuk ke gereja Met dit apparaat. dengan telepon. En echt, ja, oh ja, broer Ari, Ya, tapi luister nou toch eens. ya Bro Ari, dengarlah. We leven in een moderne Ya, tijd. kita hidup di zaman modern. We zijn modern Kita modern tegenwoordig. sekarang nih. Het is toch makkelijk dat ik Ya zo'n kan ding heb. sekarang mudah kalau pakai telepon. Mensen gaan zitten. Ya kalau kita duduk, maksudnya, Wat doen ze als eerste? apa yang dilakukan pertama? Waar is mijn telefoon? Waar is Ya, mijn di telefoon? mana Waar is mijn telepon saya? telefoon? Di mana telepon saya? Amen of amen? Amin of amin? Oh, mijn telefoon, mijn telefoon. Oh, Telepon. die wordt meteen uit de tas gepakt. Ya, langsung ambil dari tas En dan gaan ze zitten. dan duduk En dan gaan ze weer kijken op de dan camera. langsung terus lihat lagi sama telepon. Geen wonder dat dat nekje zo gaat. Nggak heran kalau lehernya jadi nunduk. Geen wonder dat je een stijve nek krijgt. Iya, nggak inilah ya, makanya lehernya sakit. Want s'avonds in je bed. Ya kadang malam di malam hari Schat, di tempat tidur saya wil je even mijn nek bisa pieken? pijit leher. Ik weet niet hoor. Saya nggak tahu nih. Ik zou wel een beetje te veel wind van achter Ya gekregen. mungkin masuk angin, Niet te veel wind. bukan masuk angin. Je hebt de hele dag op dat apparaat zitten Harus kijken. harian dia telepon. Amen of amen? Amin, amin. Oh. Amin. Dit is een hele grote kerk. Ya, ada satu gereja besar. En daar zijn de oudste en de diaken. Ya di situ ada penatua dan diaken.
En wat doen ze op zondag? Dan apa yang mereka lakukan hari Als Minggu? de dienst gaat beginnen, Ya, pada saat ibadah akan mulai, hebben ze van die grote karretjes. ya mereka punya satu apa namanya kar, Ja, kar. ya kar. En er liggen allemaal bijbels op. Ya di situ banyak Alkitab. En ze gaan gewoon de rijen langs. Oh ya, kereta dorong. Ya. En iedereen Ya, untuk semua die in de stoel zit, yang duduk di kursi, die constant op dat apparaat aan het kijken is. yang terus melihat ke telepon, yang fokus sama telepon. De diaken en de oudsten die lopen Jadi voorbij. ya para penatua dan diakennya, Die pakken de telefoon weg dia ambil itu telepon en die geven hem bij. dan dia kasih Alkitab. En dan zult u zeggen, ja maar dat is toch een beetje kinderachtig. Ya, tapi itu kayak kekanak-kanakan. Mensen zijn zo verslaafd aan dit apparaat, Ya, manusia saat ini ketergantungan dat pada ze telepon. ruzie gaan maken met de diaken en de oudsten. Ya, dan dia bisa apa namanya sedikit ribut dengan diaken dan penatua karena Alkitab teleponnya mau diambil. Ik wil hem vasthouden. Ya, saya mau tahan. Nee, waar gaat het om? Tapi apa? Waar gaat het om? Apa yang utama? Het woord van de levende God. Adalah firman Tuhan yang hidup. Amen. Amin. Als je vanuit het woord Lewat firman Tuhan gaat leven, yang hidup, dan wordt het leven anders. hidup akan berubah. Amin. Amin. Dank u wel, zus. Terima kasih, suster. Dan wordt het leven anders. Jadi hidup kita akan berubah. Ik heb in Indonesië ook verteld. Dan saya juga di Indonesia mengatakan, Kijk eens naar uw Bijbel. coba lihat Alkitab saudara. Mooie blaadjes. Ya, apa namanya, lembarannya bagus. Ze zijn wit Dia berwarna putih met zwarte letters. dengan kata-kata yang tertulis dalam warna hitam. Ze zijn een beetje dun. Dia juga tipis. Hoort u dit? Apakah saudara mendengar? Hoort u dit? Ja. Saudara mendengar? Hoort u dat geluid? Apa dengar saudara? Kertas yang bergoyang. Probeer dat maar eens met een telefoon. Coba kalau kita lakukan lewat telepon. Ik hoor niks, ik hoor Saya niks. tidak mendengar apa-apa. Maar als je het woord van God gaat openen, Tapi kalau kita membuka firman Tuhan, membuka Alkitab, ada suaranya. wauw, Wah, Heer, Tuhan, u gaat spreken vandaag. Engkau bicara padaku hari ini. Wat zegt u, Heer? Apa yang Tuhan katakan? Zo zegt de Heer tot u. Jadi Tuhan berkata kepadaku, Wees niet bevreesd. jangan kamu Word niet takut, verschrikt jangan kaget. voor deze grote menigte. Ya, untuk hal-hal yang besar. Want dit is niet uw strijd, Ini bukan pertarunganmu, maar het is de strijd van God. tapi pertarungan Tuhan. Amin. Hoort u het? Apakah saudara mendengar? Hoort u het geluid? Apakah saudara mendengar suara kertas? Hoort u het als u het blad opslaat? Ya, kertas dipindahkan. En elke keer, Yang setiap kertas itu op elke bladzij, di setiap lampiran dari kertas wie tersebut. wilde spreken? Siapa yang mau bicara? Is het niet de levende God? Itu bukannya Tuhan kita yang hidup. Hij is het levende woord. Dia adalah firman yang hidup. Het is levend. Dia hidup. De letters in de Bijbel zijn zwart, Tulisan di dalam Alkitab itu adalah hitam. maar omdat het het levende woord van God is. Tapi karena itu adalah firman yang hidup, Als u van het woord van God houdt, kalau kita mengasihi firman Tuhan, elke letter in de Bijbel die gaat dansen, gaat dansen, gaat dansen. setiap kata-kata yang ada di dalam Alkitab itu akan berdansa. Want er zit kracht in het Karena woord. ada kuasa di dalam Amen. firman. Amin. Zijn woord Firmannya is levend adalah hidup en is krachtig. dan berkuasa. En het zal zijn werk doen. Dan dia akan melakukan pekerjaannya. Het zal soms verdeling maken. Dia akan memberikan pemisahan. Oh, het is pijnlijk. Ya, ini adalah sakit. Maar prijs Jezus naam. Tapi puji Tuhan, Tuhan Dit Yesus. is er alleen maar voor om u dichter bij de Heer te Ini brengen. untuk membuat kita lebih dekat lagi Om kepadanya. meer van God te verwachten. Dan lebih mengharapkan sesuatu In elke daripadanya. strijd die er is, Dari apapun tantangan yang saudara hadapi wil saat God ini, laten zien dat Hij dezelfde is. Tuhan memperlihatkan bahwa dia masih Tuhan yang sama. Mattheüs 7 vers 7. Matius 7 Daar staat het volgende. ayat 7. Di situ tertulis, Bid en u zal gegeven worden. mintalah maka akan diberi. Berdoa. Bid. Goed zo. Berdoa. Bid Berdoa. en u zal gegeven worden. Maka akan diberikan. We kunnen deze tekst
kunnen we heel makkelijk en snel lezen. Bid en u zal gegeven worden. Ya, doa maka kau akan diberikan. Ik zeg het zo makkelijk, bid en u zal gegeven Ya, worden. saya bisa mengatakan dengan gampang, berdoa maka kau akan diberikan. Ik kan ook zeggen, zoek en u zult vinden. Saya juga dapat mengatakan bahwa cari maka kau akan mendapat. Het gaat allemaal zo makkelijk. Itu semua gampang. Klopt en u zal worden opengedaan. Dan ketuk maka pintu akan dibukakan. Maar sta is stil bij elk woord. Tapi kalau kita merenungkan setiap kata-kata tersebut, Bid berdoa atau en meminta, u zal gegeven. maka akan diberikan. Dus wat hebben we te doen? Jadi Wat hebben we te doen? apa yang harus kita lakukan? Te bidden? Berdoa, Te bidden? berdoa, Nog een keer bidden. sekali lagi berdoa. En het woord zegt, Dan firman Tuhan mengatakan, dat is een positieve uitspraak. ini adalah perkataan yang positif. Ik doe jullie meteen de belofte. Dan saya akan memperlihatkan janjinya, U zal gegeven worden. kamu akan diberikan. U zal gegeven worden. Kamu akan diberikan. Bid, Berdoa, bid. berdoa. Dat is ons gebedsleven. Dan itu adalah kehidupan doa kita. Als we naar de binnenkamer gaan om tot God te bidden, Kalau kita masuk ke dalam kamar dan berdoa, dan roepen we tot de Heer. dan kita akan berseru kepada Tuhan. Maar als Mattheüs 7 vers 7 ons dit zegt, Kalau kita mengatakan apa yang dikatakan di Matius 7 ayat 7, bid, berdoa atau u meminta, zal gegeven worden. akan diberikan. U hoeft er geen moment over te twijfelen. Jadi kita tidak perlu ragu, U zal gegeven worden. kita akan diberikan. Wanneer moet u mij niet vragen? Jadi nggak tahu kapan, Maar de Heer is een waarmaker van zijn woord. dia adalah pemegang janji. Hij komt altijd precies op tijd. Dia selalu tepat janji. Amen. Amin. Hij komt altijd precies op tijd. Dia selalu tepat We waktu. hoeven ons geen zorgen te maken. Jadi kita tidak perlu Hij khawatir. zal er op tijd zijn. Dia selalu tepat waktu. Als wij iets verlangen van de Heer Kalau kita punya satu kerinduan kepada en u bidt Tuhan tot hem, dan memberikan kepadanya, dan zal hij gaan geven dan dia pasti op memberikan zijn moment. dengan waktu Tuhan, En dan kunnen we alleen nog maar God groot maken. dan kita hanya membesarkan nama Tuhan. Werkelijk aanbidden. Werkelijk aanbidden. Itu adalah bekerja bersyukur selalu, memuji Amen. Dia selalu. Amin. Ik vind dit zo geweldig als je dit zo uit het woord van de Heer kan Ya, sangat lezen. luar biasa kalau kita bisa membaca. Zoekt en u zult vinden. Ya, cari maka kau akan mendapat. Klopt en u zal worden opengedaan. Ya, ketuk maka pintu akan dibukakan. Mijn vraag in mijn aantekening is dit. Ya, pertanyaan yang ada di dalam teks saya adalah, Past u dit ook toe in uw leven? apakah ini juga jadi dampak? Apakah Pas je het ook toe in je leven? apakah ini juga sesuai dengan hidup saudara? Bidden Berdoa en er zeker van zijn dat hij geeft. dan yakin bahwa Tuhan pasti memberi. Er zeker van zijn. Ya, ada satu kepastian. Dat betekent geloof hebben. Berarti mempunyai iman Te vertrouwen. dan percaya. Heer, ik heb het gebeden. Dan Tuhan, saya sudah berdoa. Ik heb het niet gevraagd aan de minister-president. Ya, saya tidak bertanya kepada Tuan Presiden. Ik heb het niet gevraagd aan koning Willem-Alexander. Saya tidak bertanya kepada Raja Alexander. Maar ik heb het gevraagd aan de koning der Tapi koningen. saya bertanya kepada Raja De yang levende segala God. raja, Tuhan yang hidup. Heer, ik heb tot u Dan gebeden. saya berdoa En kepadamu ik Tuhan. geloof uw Dan woord. saya percaya akan janjimu. En u zal geven. Dan kau akan memberikannya bagiku. Zoekt en u zult vinden. Cari maka kau akan mendapat. Klopt en u zal worden opengedaan. Ketuk maka pintu akan dibukakan. Dat is wat de Heer doet. Dan itu yang Tuhan akan lakukan. En hij wil blijven werken. Dan dia akan tetap bekerja Door zijn heilige geest. dengan kuasa Roh Kudus. Ik heb hier nog opgeschreven Johannes 10 vers 14. Di sini saya juga mau membacakan di Johannes 10 Yohanes 10 vers 14. ayat 14. Ik ben de goede herder. Akulah gembala yang baik. Amen. Amin. En ik ken mijn schaap. Dan aku mengenal domba-dombaku. Nog een keer. Sekali lagi. Ik ben de goede herder. Akulah gembala yang baik. En ik ken mijn schaap. Dan aku mengenal domba-dombaku. Ik vind het heel iets belangrijks. Dan ini sangatlah penting. Dus de Heer die kent ons. Jadi Tuhan mengenal kita. En dan staat er ook nog bij. Dan di sini juga tertulis. En mijn schapen Dan domba-dombaku kennen mijn stem. mengenal aku. Amen. Oh, dit is belangrijk. Ini sangat penting. Als Jezus zegt, ik ben de goede herder.
Kalau Tuhan Yesus bilang bahwa dia adalah gembala dan bevestigt hij zichzelf. dan dia memastikan, Want hij zegt, ik ken mijn schapen. ya saya mengenal domba-domba saya. Hij kent ons. Dia mengenal Hij saudara. weet precies hoe we zijn. Dia mengenal setiap situasi kita. Met al onze problemen en zorgen. Dari segala masalah-masalah. Maar het wonderlijke is, Yang sangat luar biasa adalah maar de schapen die kennen mij ook. domba-dombaku mengenal aku. Mijn schapen kennen mij ook. Domba-dombaku mengenal aku. En zij herkennen Dan dia de mengenal stem van de herder. suara daripada gembala. Amen. Amin. In vers 27 en 28 staat dat geschreven. Ya, di sini di ayat 27, Mijn schapen horen mijn stem. domba-dombaku mendengar suaraku Ik ken ze. dan aku mengenal mereka En zij volgen mij. dan mereka mengikuti aku En ik geef hun eeuwig leven. dan aku memberikan hidup yang En ze kekal zullen voorzeker niet verloren dan gaan. kepada mereka tidak akan binasa In eeuwigheid. sampai selama-lamanya Niemand dan seorang pun zal ze uit mijn hand roven. tidak akan merebut mereka dari tanganku. Amin. Als Jezus ons kent Kalau kita mengenal Yesus, en wij de goede herder kennen. kalau kita mengenal gembala yang baik, En zoals het woord van God ons vandaag leert. ya seperti apa yang Alkitab mengajarkan hari De ini, schapen horen de stem van de herder. ya domba-dombanya itu mengenal suara daripada gembala En ik ken ze en ze volgen mij. dan dia mengenal sepenuhnya. Soms horen we de Heer praten. Kadang kita mendengar Tuhan berbicara. Soms spreekt de Heer tot ons. Ya, kadang Tuhan bicara pribadi. Hij dengan spreekt kita. sowieso elke dag door zijn woord heen. Ya, dia sangatlah pasti dia. Door het woord heen. Ya, dia berkata-kata kepada kita, berbicara kepada kita lewat Alkitab, Maar firman-Nya het is zo geweldig. yang sangat luar biasa. Soms vragen we iets speciaals aan de Heer. Ya, kadang kita bertanya spesial kepada Tuhan. Heer, Tuhan, ik wil graag dit. saya ingin ini. Heer, heeft u mij nou geroepen, ja of nee? Tuhan, apakah Engkau memanggil saya atau tidak? Wat zegt de Bijbel? Apa yang di Alkitab katakan? U bent zijn schaap. Kita adalah dombanya. En de herder kent de schapen. Jadi gembala mengenal dombanya. Maar de schapen moeten ook de herder kennen. Tapi domba juga harus mengenal gembalanya. En het wonderlijke Dan is, yang luar biasa adalah de schaap verstaat precies wat de herder bedoelt. dan domba itu mengerti apa yang dikatakan oleh gembala. Dus als de Heer u roept in een speciale bediening, Jadi kalau Tuhan memanggil saudara dalam pelayanan tertentu, moet u ervan overtuigd zijn jadi harus yakin dat de Heer zelf tot u heeft gesproken. bahwa Tuhan sendiri yang mengutus saudara. Er mag geen twijfel over bestaan. Ya, jangan ragu-ragu, Bid en u zal het geven. berdoa, meminta, maka Tuhan Hij wil dapat. u gebruiken Tuhan mau memakai saudara tot eer van zijn geweldige untuk naam. kemuliaan namanya. De Heer houdt van ons. Tuhan mengasihi De kita Heer semua. wil spreken. Tuhan ingin berbicara bagi Wees kita. sterk, Tetap kuat uw werk zal worden beloond. bahwa usaha kita mendapat upah. En Azaria heeft koning Asa bemoedigd. Dan Azaria menguatkan Raja Asa. En het geweldige is Yang luar biasanya adalah dat koning Asa werd zo overtuigd jadi Raja Asa dikuatkan. dat hij weer moed kreeg. Jadi dia mempunyai mood yang baru. Moed kreeg. Perasaan yang baru. Hij voelde zich krachtig worden. Dia menjadi lebih kuat. Hij was de koning van het tweestammenrijk. Dia adalah raja dari dua tempat, Juda en Benjamin. Yuda dan Benyamin. Maar het geweldige is, Yang luar biasa adalah toen deze woorden van Azaria tot hem gesproken werden, pada saat perkataan yang diperkatakan Azaria, kreeg hij moed. dia mendapat mood yang baru. En hij heeft gebroken met alle afgoden. Dan dia menghabiskan raja-raja Allah lain. Alles wat niet goed was, heeft hij vernietigd. Apa yang tidak baik sama dia dihapuskan. En het wordt heel stil hier. Dan di sini menjadi sunyi. Want ja, dat kan heel pijnlijk zijn. Ya, mungkin sangat menyakitkan. Afbreken wat niet van de Heer is. Kita harus menghancurkan sesuatu yang bukan dari Tuhan. En dat is moeilijk. Dan itu sangat sulit. Maar prijs de Heer. Puji nama Tuhan. Als je dit doet,
Kalau kita melakukan, dan zal je zien, net zoals koning Asa, kita akan melihat seperti Raja hoe Asa hij op wonderbaarlijke manier gezegend werd. dan mujizat-mujizat yang dituangkan bagi kita. Hij kreeg moed. Dia mendapat mood yang baru. En het wonderlijke is, Dan yang luar biasa lagi hij adalah was de koning van 2 stammen. dia adalah raja untuk 2 tempat, Van Benjamin en van Juda. dari Benyamin dan Yuda. Maar de Bijbel vertelt ons, Dan Alkitab mengajarkan, toen hij de weg van God koos pada saat dia memilih jalan Tuhan en alles afbrak wat niet goed was, dan semua yang tidak berkenan itu dihapuskan. waren er 3 stammen Di situ ada 3 tempat die bij de 10 stammen hoorden. Bij de 10 stammen. di 10 Stammen. kota Bangsa-bangsa. bangsa-bangsa. Ja. Sorry. Ephraim, Manasse en Simeon. Ephraim Efraim, Manasse Manase dan en Simeon. Simeon. Wat gingen ze doen? Apa yang dilakukan? Zij gingen samen, Mereka menjadi satu want zij hadden bersama-sama gehoord karena mereka mendengar dat de God bahwa Tuhan van koning Asa, dari Raja Asa die geprofeteerd werd door Azaria, yang dinubuatkan oleh Azaria grote dingen aan het doen was. ya untuk memperlihatkan hal-hal yang besar, En zij gingen samen weer God groot maken. dan mereka berkumpul kembali untuk membesarkan Tuhan. Het waren 5 stammen. Ada 5 bangsa. En 5 is altijd een heenwijzing naar het bloed van Jezus. Dan 5 bangsa ini kembali kepada darah Yesus. Want hij heeft 5 wonden. Bahwa ada 5 luka. En hij heeft zichzelf gegeven voor u en voor mij. Dan itu yang dia berikan bagi kita. En ik ga hiermee stoppen. Dan saya akan menutup Want God is goed. bahwa Tuhan adalah baik. We mogen weten dat hij dezelfde is. Kita boleh merasakan bahwa dia De Tuhan woorden yang die sama. uitgesproken zijn, Ya, firman Tuhan yang dikatakan die moeten ons moed geven. itu bisa membuatkan kita mempunyai mood yang baru. Wees sterk. Tetap kuat. Uw werk wordt door de Heer niet vergeten. Upahmu akan Tuhan berikan. Uw werk zal worden beloond. Ya, pekerjaan kita akan beri upah. Maar we gaan door. Dan kita akan tetap maju. We gaan door. Kita tetap maju. Maju terus. Maju terus. Halleluja. Haleluya. Amin. Altijd met de Heer doorgaan. Ya, kita harus tetap terus bersama En we Tuhan. mogen weten Dan kita boleh tahu dat de overwinnaar, bahwa kemenangan Jezus Christus, Tuhan Yesus alles Kristus in zijn handen ada heeft. semua di tangannya. En hij gaat uw leven zegenen. Dan dia akan memberkati hidup Op saudara een bijzondere manier. dengan hal yang luar biasa. Hij is dezelfde. Dia tetap yang sama. God zegen. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Wij zijn Heer. Ik wil nog graag voor u bidden. Saya ingin berdoa bagi saudara. Ik dank u Heer voor uw grootheid. Kami mengucap syukur atas kebesaran-Mu. We mochten ook vandaag weer luisteren naar uw woord. Kami boleh mendengarkan firman-Mu. U bent dezelfde. Engkau tetap Tuhan yang U sama. bent niet veranderd. Engkau tidak pernah U berubah. bent de levende God. Engkau adalah Tuhan yang hidup. Dank u wel Heer voor de geschiedenis van Azaria. Terima kasih Tuhan atas sejarah daripada Azaria En van koning Asa. dan juga kepada Raja Asa. Koning Asa kreeg moed Raja Asa menerima moed vanwege die machtige woorden. dari kuasa firman Tuhan Want u bent de levende God. bahwa Engkau Tuhan yang hidup En het woord zal altijd zijn werk doen. dan firman-Mu yang akan melakukan pekerjaan. Dank u wel Heer Terima kasih Tuhan dat u uw geest heeft gebruikt bahwa Roh-Mu Kau tuntun bagi kami over Azaria. lewat Azaria Maar ook vandaag Heer. dan juga hari ini Tuhan Uw heilige geest, Roh Kudus die zal het werk doen. yang juga akan melakukan pekerjaan Vandaag ook. hari ini Hier in de gemeente. di jemaat ini Tuhan, Zodat een ieder supaya setiap daripada weer kami opnieuw moed krijgt yang mempunyai mood yang baru om door te gaan. untuk tetap maju, Wees sterk. tetap kuat. De Heer heeft uw werk gezien Ya, Tuhan sudah melihat pekerjaanmu en zal worden beloond. dan pasti mendapat upah. In Jezus' naam. Di dalam nama Tuhan Yesus. Amen. Amin. God zegen. Tuhan memberkati.